Hello, Tangkhulnaobing. Nathum vaccine makaphaira khala? Iva first dose eina second dose kaphaira. Nathum makapramda khalei mi leisākha, nathumla vākapmiser haolu. Nathumna COVID vaccine kapkahai tharan, nathumli kazāt rāzā sālala, chakshimeida marāzāpai khavai, nathumna kathak longli kapmiser haolu. Ishi preigaharla khanishida kaphaira. Ishi aja kharar Doctor Tuisem Shishakshi preigaharla khaninishida kapda kachā khani kathum chānghaira iramnao. Kapser kaji chi phāra, hi ngachon phalungra ithumli. Makazāngaimana da sāsa kajina. Kha ithum mang mashapmana. Varivarali khorumsa. Awui khangachon posa. Rai hiya ana mang yuimira. I COVID-19 vaccine khuihaira. Ithum saikorana phaningsa kajiya, no one is safe unless everyone is safe. Chiwui vang eina rijumnao saikorana khangachee khatring maleilākla vaccine hi khuimisersa kaji hi pokhangaina, ningshilāka. I don't know, i Father Vialo na, COVID vaccine dose khani kaphaira. COVID vaccine hiya kannā phalunga. Kala vaccine hina mikumoli kalāshi kapai ngathum kahai ina theikakhui khikha maleimana. I kala ishi shimkhur COVID vaccine hi kapkapai mi katonga kaphaira, leikashiya ramnao saikorala kap. I COVID vaccine kaphaira. Ishiwuili kachikathā makakap leisākha kapmiser haolu kaji hi hāngkhangaina. I kala iwui shimkhurbingla COVID wui vaccine first dose hi khuiserhaira, laga second dose ngaraida leiya. Kala Mumbai li leida khaleiya Tangkhulnaobingla kachungchāna khuilaga ot vāphokngarokserhaira. Kachikathā ngasotnaobingna makhuirangakha, kala vaccine khuikhavai hili kathāda khuira, kali khuira kaji khangachon darkar sāda leiakha ithumlila ngachinrāmipaira. COVID hi mi kaikhana six train Satan number na jipamdalei, kha hi relation maleilākmana. Six train va spiritually attack sākina, kha hi drama really attack akhala maleimana, ithum theiki kaji. Ila kaphaina, hi maningmana chi sākhi ina khamina, aja pastor akha sāda. Ithum hi social animal da. Imangwui vang maokthuimana, mi akhawui vang okthuida. Ili man kakha milila kara. Chieina ithum hi selfish masāna paimara. Hi khayeng phalungra, khongnai rasaili ithum theilaga ithum okthuiki kajina. Ina phasā mathārapai, khangachānpali, iwui eina man khangasākha i hi kachikathā mina da phaningra do. Iwui vang mang maokthuipaimana. Chieina ithum Vareshinaobing himang kaji che. Ramnaobing, ila vaccine kaphaira, nathumla kaphaolu kaji hāngngaiya. COVID wui vaccine hina COVID kazātwui eina kathi kasār, kala zakshilāk eina sākazā, hi khani hili ngākmidalei kaji hi aja study kachungkhana chitheidalei. Chiwui vang nathumla khangachee maleila, katharing maleila, kathakwui lungli COVID wui vaccine hi kapmihaolu kaji hāngngaiya. Ithum COVID vaccine khuihaira, ithum khuihaira, khuikapaibing atam leilei khuingarokserhaosa. Iwui aming Chumi Zingmi hoya, i COVID vaccine, Covishield dose khanini khuihaira, aruiva phasā ringphālāk eina pamdalei, chieina yarui ruchumnao nathum saikoralila kathākwui alungli COVID vaccine khuimi ngasakngaiya, ningshi. Ila COVID-19 kazāt hiwui vaccine kaphaira. Ithum saikorala ningkhamong masālākla kapsersa. Ili Chingya Luithui hoya, i COVID vaccine first dose kaphaira. Second dose hi hapta kathumwui thili kapluira. Aruihon COVID mimao hi ngararkhuisa jiakha vaccine kakap hi ithum vang matailāk kahai khutlai akhana. Chieina ithum Tangkhul ruichumnao saikorali kazatngaiya vaccine kapkhavai vang. I naongalāva khaniwui avana, iwui naongalāva khanili leishihaokida, kala iwui shimkhurli leishihaokida, iwui khararnaobing ava avāli mazakhavai da i corona vaccine kapkahaina. Corona wui eina ngākngaiakha, safe sāngaiakha, ithum kachiva safe masāranglaga khipākha safe masāmara kaji hi phaningungmida, kachivana kathak eina corona vaccine hi kaphaosa. COVID-19 vaccine wui maramli inala hāngngaidalei, i kala iwui family va vaccine hi kapserhaira. Tangkhulnaobing vaccine hi kakapli khangachee khangacham masālāklu. Hi kakap hi eina ithumli kharewui khangachā normal mirin chi ringkhavai, kala ithumwui kharing kharakli hapkhano maleila ringvākhavai kasāna. Khangachee masālākla ithum katonga vaccine hi khuikhavai sā. Ili Doctor Kanmi Ningshen hoya, I COVID vaccine dose khani kaphaira. Na makaprang sākha kap. COVID vaccine hi ila first dose kala second dose hi January kala February kachāngli khuihaira. Saikorali hāngngai vanava. Hithāda Ukhrul District wui CMO na thānlaga zatda khalei atamna door, front door li vaccination khuirāmida khalei hi opportunity kahaka kasāda khuilaga katongana kaplu kaji hāngngaiya. Apam metro city kahaka city kachungkhali vaccination hi masamphangrarla mi kachungkha line eina queue kasāngsāng ngarailaga leiserda khaleina, ithumwui khamongli khuirāmilaga rākapmida khalei hi hakmeithui kaji opportunity akhana da khuilaga saikorana kapmilu kaji hāngngai. Leikashiya iramnaobing, COVID kazāt kakazā hili matailāk kahaiya khutlaiva vaccine kakap hina. Ila first dose eina second dose hi kaphaira. Achotna hapta khaniwui mamangli i USA li shoka, chili aramwui bazar kala office bing soserda lei. Kala school la shoda kachāng khani shukakaira. Kala kathar positive case hi suitālāk eina leida lei. Saikora hi athumna vaccination hi mathālāk eina khuikawui vang eina da shānkhui. Chithāda sāda iramlila vaccine hi kapmiserlu, kala mask hi sangmiserlu, kala ithum COVID rai khangarar hili mathālāk eina yuikhavai sāsa.